Ngaloo nto sibulela ngasese ukuba Amen. Zabo bebezibhala. Base ndibulela kuNkulunkulu, Nkosi nangaye mane sitsho qhokeni ukuthi hayi, siyabonga, siyabulela mntanam, qhubekeka ngolu hlobo, yonke into inyamezele, sinyamezele kwezasemhlabeni. Ndizobulela ke noNkulunkulu izolo, like izolo noba ukucinga kakhulu siswelekele ngathi kathathu. Khona baswelekela umntana, osweleke wethu, cousin wethu, uzonceda ngecawa kule siya kuyo phaa eKhayelitsha. Besiye intombazana ikade isehome yefemeli, nayo sokuhlangana khona izolo, nalapho izawuncedwa ngoMgqibelo, uba kuzawuncedwa ngecawe phaya. Sayokuhlala apho ke ngoku. Xa ndibuya late, usisi kwelaa cala athi, usisethi umakazi une-call, kwiswa umakazi esayidini. Iyawayintoni ithi qada, andiyazi, kodwa kho nto uThixo. Ndahlala phantsi, ndahlala phantsi, ndafowuna, wayibamba ubhuti ifowuni. Ndathi kaloku bendifowunile.